Thank you. אני מקדם בשיחה רבה מקורו כאן. זמן אוגרומה צ'סט. בית הנשיא בירושלים מדינת ישראל. אני עדיין תחת הרושם של הביקור שלי. זה עושת עם סיסיוני פצ'טלני. 2016 בבולגריה. בו אנחנו ביקשנו להביע הערכה גדולה. Помолихме да изразим своето огромно почитание, историческо почитание към българския народ. За тяхното невероятно поведение спрямо българското еврейство. По време на Втората световна война и Холокоста. היחסים בין האומות, בין האנשים, אנשים היהודים בעולם ואנשי מדינת ישראל על כל גווניהם. Израелците, всички израелци, в цялата им разноцветност. מלאה הערכה לעם הבולגרי, וכמו אז הערכתנו גם היום. אנחנו בידידות רבה. והידיעות הזאת באה לידי ביטוי בשיתוף פעולה רב בנושאים רבים ובנושאים. ואני חושב שכמו אז גם היום, הידידות הזאת יכולה לקדם הרבה עניינים משותפים לשתי המדינות שלנו. אני יודע שיש מגעי G2G בין ממשלתך לממשלת ישראל, ואנחנו מסתכלים לעתיד על מנת לפתח ולהגביר את השיתוף פעולה. אנחנו מעריכים מאוד את התנהלותכם כיושבי ראש האיחוד האירופי בכל מה שקשור לניהול היחסים הדתיים בין ישראל לאירופה, וגם כאשר יש חילוקי דעות, החילוקי דעות בינינו לביניכם הם תמיד חילוקי דעות בין ידידים, שכידידים אנחנו יודעים שניתן לפעמים להסכים שלא להסכים. אני זוכר ויודע שאתם יודעים לכך שהיום יש משאבים של פשיזם או נאו-פשיזם באירופה. וכפי שידעתם בעבר להתמודד עם זה, אני יודע שזה דבר שמוטל על כולנו להתמודד איתו, כי אנחנו לא מתמודדים עם פשיזם כיהודים, אלא כדמוקרטים שמבינים שהפשיזם הוא רעה חולה לכל חברה שבו היא מתחוללת. אני יודע שזה היום גם יום מיוחד לגביך, אדוני ראש הממשלה. אנחנו נפרט יותר מאוחר. ולכן אנחנו מקבלים את פניך באהדה ובהערכה רבה. Колега много дъртеваме, вече и гледах да го минеме в работата, да? Не да си мях ликата йом бяло, да. А та, кой ще нали е търце? Всъщност със всяка година се продължаваме. Да, продължаваме се. Господин президент, с огромни почитания към вас. Кой да си им какво дирам да ляха? Есте много мъдър човек. Ето да надам на премиорът. А Израел има рядкото щастие да президент и премиер, които с мъдрост, твърдост водят държавата си напред. Изключително съм впечатлен и от това как се повишава брутния вътрешен продукт.
особено в сферата на иновациите. במיוחד בכל הגזרה של החידושים של ההתחדשויות, של התעשייה הצבאית, של הטכנולוגיות הגבוהות. Абсолютно съм съгласен. Ние мислим абсолютно. И с нощи на среща с американския войски комитет. Агав гам в гиша шета от мол. И с премиера, и сега с вас. Да им роша мемшара, ви Мисля, че всеки израелски граждан... Ани кушев ше кол израх Израил. Дълбоко в себе си знае, че България е държава. Му да, бе намок, ки България и... Е спасила своите евреи единства. А медина, улай, бебета е хида, ще и цила е тя дота. אנחנו מדברים על למעלה מ-50 אלף איש. אז ענת 20 חילדי? ועוד למעלה כ-20 אלף איש. קונסולי סיסטר. הקונסולים הבולגרים שלנו. רזרשניית זה פרמינה ונפורמינה. נתנו היתרי מעבר דרך בולגריה. Само поклон пред българския народ. Аз рак кавод е лама българи. Защото в последствие ни е дал тази възможност. И рак лехарник е бецен бедеваден, но има мета в шарута за хшан. Макар че ние с вас не сме се карали и като приятели. Анахно гам каха ло равно, гам бетор едидин ло. Но да имаме такъв важен приятел в света. А ваше е едно едид хшув кулках. Да знаем, че можем да разчитаме един на друг. Ще не да, че нахно хрим и смоха хаден. Ще използвам случай от нашите да ни ме на целите издъмнут. Гам лишлох бърхаме на си шрано. Само можем да постигаме по-добри резултати. Нахно да ме траки хвалим ля си като цялото това тютен. Благодаря за времето, което ме даде. Тодава, а да заманчата му гдишано. Господин премьер, скъп הדברים שבאו אתמול מסינגפור זה שמתייחסים Happy birthday to you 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 Благодаря още веднъж. הרוחות שמנשבות מסינגפור הן עדיין רוחות שלא ברורות לכל העולם. ותורכת כאילו הדוחת של סינגפור בספרי הראש תנייסני למחלת הצוותה. והיכולת להידבר בין שני אנשים שהם בעמדות כל כך קיצוניות אחד מהשני. И възможността на две сцени, които са толкова крайно различни, да разговарят една с друга. Говорят על התכנות. Като идваме в Израел, при вас, даже и протокола не ме търси. Толкова така си имаме за близки. Анахо ло цихи протокол. Махус. Ем יכולים להרגיש בבית. Тук наистина трябва да се чувствате в къщи. Да. Дома. All the best. Have a nice day. Здраве на тебе и семейството. All the best. Тогава. Thank you.